Follow natin si Thea. Thank you then, Han Solo. Thank you so much. Jay Kupal, hello. Thank you, Han Solo. ID number, hello. Guys, Boss Love. Help me please. I need 3-star. Hayabusa, hello. Please tulungan mo ako. Help niyo na ako. Pistolero, hello. Shawi po. Boss Love, please help me. Hi Ata, hello. Shawi. Hi Chip, hello. Shawi po. Thank you sa pag-follow. Wait, follow ba kita? Thank you. Thank you sa pag-share ng live. Para may mapala yung pag-share mo ng live. Dapat 3-star mo. Guys, naglalata na ako dito. Naiihi ako. Yan ay kusang nadama, di ko pinig. Hi, Kenzie, Burn. Burn, hello. Follow natin si Burn. Hi, King, hello. Guys, help niyo naman ako. Hi, Stalker, hello. Hi, Nudge, hello, Shawi. Guys, pwede namang piso. Piso lang eh. Dali na. Loverboy, hello. Thank you sa pag-top burn. Homeless, hello. Hello. Thank you, Burn. Thank you so much. Homeless, hello. Thank you sa pag-top. Banas. Guys, binabanas na ako. Dali na piso lang. Piso lang oh. Para makahabol tayo sa clock. Hi, Lay. Hi, Lux. Hello. Hanggang 2 PM lang ako. Thank you, Burn. Thank you so much. Kahit exclusive yan. Hi, Master Lulu. Hello. Boss Love. Help me. Hi, H. Hello. Ang hirap mo hanap ng photo.
And it all the talk, nobody. Binabalis na ako. Di nyo man lang ako mapaano. Magpatrista. Hi, Big Boss. Mahusay, hello. Mr. G, hello. Yes, ano na? Thank you so much. Thank you so much. Di ba? Tingnan nyo kasi ako. Ano ko kayo. I-reply ko kayo sa message. Thank you. Thank you so much. Guys, malapit na tayo mag-3 stop. Dali na. Paku, hello. Hanzolo, ano na? Tulungan mo na din ako magpa-3 star. Happy 2K, guys. Big Foam, hello. Diba, ang lakas ko kay Yesh. Kiss me agad yun. Hi, Lexi. Yes, gusto mo mag-admin sa akin? Parang mga kupal dito eh. Ikaw naman. Hi, seen you. Hello. Para sa akin. Hi, Lito. Hello. Yes. Do you want to be a admin here? Ay, nako. Sige, gawin kitang admin. Wait. Guys, malapit na tayo mag 3 star. Mukha naman oh. Malapit na tayo mag 3 star. Dreamcatcher, hello. Hi, King, hello. Dreamcatcher, baka naman. Hi, Danky, hello. Guys, konti naman. Lexi, baka meron ka dyan. Hi, Ralph, hello. Hi, Vincent, hello. Tashi, hello. Yes, later. I need to get 3 star today. Hi, Vincent. Hello. After I get 3 star, I call you later. Hi, soft hand. Hello. Dreamcatcher, ano na? Bigyan mo naman ako dyan kahit 3. Hello sa'yo, kung sino ka man. Teddy. Hello, Teddy. Para sa akin, mabuti pang mag-isa. Hi, soulmate. Hello. Guys, tulungan niyo naman ako mag-trip. Thank you, Dreamcatcher. Baka meron pa. Hi, Bangkal. Hello. Loverboy, hello.
Uy, ginawang 10. Guys, konti na lang magte-3 star na tayo. Tulungan mo na ako. Hi, Cartal. Hello. Boss Love. Baka naman. Mabuti pang nag-isa. Hi, Nadim. Hello. Ano ang pangalan? Boss Love. Help me naman, oh. Hi, Stoy. Hello. Dreamcatcher, tulungan mo naman ako matrace mo. Dali lang. Hi, Dudu. Hello. Sino yun? Guys, tulungan niyo naman ako. Kunti na lang, oh. Magkano na lang ba? Wait, di ko makita. Ano na lang yan? 243. 243 nga ba? Oo nga, 243 na lang. Ano na guys? 243 na lang. Ocean Explorer, hello. Maunay, hello. Nap, tulungan mo na ako. Kunti na lang ako. Uy, thank you. Akala ko kiss me din. Akala ko kiss me. Baka may kiss na ka dyan. Hi, Putra. Hello.